iti kutitap, bumubusi-busilak. Kas sa tinagbalin nga eksena iti aglawlaw iti ili ti badok, bayat iti lantern parade. Kagiddan iti panagdulin ti init, ket dagiti nararagsak at tukar dagiti tambor ken dumapay ang musical instruments. Naruway nga umili ti nagparada ken igyamda dagiti vibrant aparol nga iso ti nagserbi aranyag dagiti kalsada. Sumagmamanupay at turog sakbay iti kaaldawan ti Paskwa, ngem babaen kadaytoy nga aktibidad, saanen ang maigawidan ang marikna ti ragsak nga ipapaay ti festive season. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! Merry Christmas, Badok! In a heartbeat, nag-transform ti aglawlaw ken dimmoble pay ti ranyag na bayat iti panakasilaw ti Christmas tree ken dagiti naruway a Christmas lights an naiyarkos kaditi kayo ken mula. Iti umuna arabii a nasilawan ti Christmas tree ken dagiti Christmas decorations iti Town Plaza, naruwayan dagiti agpapamilya ken nagpapagayam ti dimteng. Saan na maputed ti panag-enjoy da kang runaanen dagiti chikiting. Uray iti mabiit laing nga panawen nga adda iti kabaro nga atraksyon na pasyaren dagiti umili ken bisita, sigurado nga everlasting aragsak iti may paina. Tapindas nga sir naranyag nga panang buy-buy ati napipintas nga sila. Enjoy sir, enjoy. Na mayat po napintas. Napintas. Yes po. Very pretty po. Talaga nga awan makaartap iti panangrambak dagiti Pilipino iti Paskwa. Iti laksida presko pay laeng tinagbalin nga epekto dagiti dinmala na panlubok kas kadagiti bagyo. Sisasagana namang sarabo dagiti umili iti kabaro anam nama. Kuna ni Badok Mayor Virgilio Calahate, agserbi dagiti naranyag a Christmas decoration as silaw saan laeng nga iti aglawlaw, ngem ket di patipay dagiti puspuso tapnon agtalinaed iti panagkaykaysa. Makita tayo iti kinaado ken kinaragsak dagiti tao nga may nakipagpaset iti daytoy nga isang sangayan nga rabi nga iso iti aldaw nga intay panagpasilaw nito ding nga panagpasilaw tayo iti aglawlaw tayo. Ngamin ket makita tayo nga dayto iti mangipasimudaag iti may pinagkaykaysa pinagmaymaysa dagiti kalugaran tayo iti ili nga batok. Agyamanak iti kooperasyon nga ipakita manin apo dagiti kalugaran tayo ket dayto iti mangipakita nga ti ayat dagiti kalugaran tayo ket napintas ken natal na nga ili. Agyaman tayo kadigiti kadua tayo mat ngagsersergi iti ili dadalata nga kan kanayong nakasuporta. Amin nga empleados ken amin digiti nagipaset iti nga rabi. Mark Magdirila, Balitang Solid North.